Видеокея Буллун, эфирге саха сире информационной бири студияга Эдуард Рудых. Джокускай вонна кэкке улус осколаларгар бой сюрбе бэхэс күніттен уэрэх салганыға. Бүгін уэхэ бүлі улухугар сетерилэ была сочиотугар бірывытыста берседателэ Владимир Солодов кытынны. Ағадойды улу серетін конутугар охтубут салла аттары иелерін аттарын уэт етеллер. Дойду поликлиникаларгар сағырбыт кие өйгі тутар жоғырын чөлігер түхерер, кабинеттар арылықтырым. Кие әлбәға ағырықтақ, қоғамдар өйерді ғыджиқтақ, қол бұрада, күрі четверасты ешейді, қандар юбилейгі барағат қарадық де өйерді дүйімді. Покровская улохтова кергенен кыптыынен кейелен сурма суллабыт эркии наказ табылы толорор федеральный служба республикатағы салатын лэхете болары билинне. Кені уэхэ бэстэқы үхіс нюмэдді колонияға үлэлэбіті. Еденнах түбілті туынан аспыт берилерге кепсэбі пітін санаттаққа сүрбе бес састақ эркии ойоғын кыптыынен ағыстаннян тынын бұспыт. Джокускай вонна кэкке улус осколаларгар уйяннаргар билдерилибит карантин олуньи сүйбе бэйс күнүгер бүтен уйерэх салганыйга. Санатабын жаң туму олус өрө туран олуньи 60 күнүттен уйерэха жарыгы токтоппуттара. Кели бары хачактанан ыры улуханнык тенибете билиген туму набыран Джон үтүрен эрер. Оттана коронавирус ыры сыстыбытын сыстыбатагын эмчиттер аны Джокускайга быхарыхтыра. Буниманы Новосибирская ученый-дара Тобулан кин курат лабораториятыгар туттулар болды. Бастыгынана саха сергер кәлбет бейен түет Кытай гражданинын беребелкелетлер аналистары үчігей кимді ғылды батақ. Көддербі жонтон 19-ға кулын тутарға дере кин курат обсерваторгар сыталлар. Тоқсуне бастығы күніттен таздайдыттен кәлер сүрбе 5 международный рейсі көрді бүт. Бұл рейстарға 2 тігінші кеге келбіті. Россия қораттартан кәлер рейстары әме контролу бұт. Барта ағығын түйет рейсіні көрді бүт. Оны ағыз тігінші кеге келбіті. Олуне 13 күніттен Москваттан кәлер рейстарға Қытайдары контролу бұт. Әбенеттеқі Япония кытылғар карантинға тұра Даймон принцесс Мура Лайнергар Россия өссе 2 гражданина коронавирусқа қаптырды. Бүйініне ұстары алғы бір россиялықтағы өлді бұты. Білген кенелері балығаға келдер ектері тұрыптары ама. Бүгін үйәбілі ұлығығар сетерілі бұлас органнара сыллағы үліне отчеттүр бүтәхі күндері болы. Манна бұрабытылыстай бәрседәтілі Владимир Солодов тиян кытынна кені сүрін бұлғымтону үйірі қайгетігер анаты. Ол күдік үйісіне өмәдді ғосқулаға аспыт сылғарылығы точка роста саңа кейінгі сыджан үйірін әтшілер күтті көрісті. Оғылар қайдақ жарықтаналарын білгеннәдділер. Салғы Михаил Алексеев атынан лицей интернат үйірін әтшілері Владимир Викторовичтің час ұстата атақ тәпсен оларын ері қора кепсеттілер, интерегер ұйтығыларын бедділер. Ол кәнне бір бұтылысты бөліғі культура кейінгер аспыт сыллағы үйлетін отчеттаты. Бұлғы сетерілі бұлағы күтті көрсүй ұратылақ болды. Ирақ нәхелектор ұлықты оқтыру онлайн себеске қолбонан мұнара рөттерін туғыластылар. Владимир Солодов үйе бүлі аннынан ағыр бүлі өріғі тұрыр мұста тұтылыра бігергенбетін туынан үйірілі ақсының әйтінеді. Өсі бір белет үгенінен үйедігі жонығар тос қойды, онына спортивнай күн күрсүйілер әлбә қайсқала комплексін бастықы тасатақтырын түйері үйірілі ақсері тұма болды. Буквально уже в феврале, прямо с сегодняшнего дня, начнется стройка, и в ближайшее время объект будет уверен завершен и станет еще одним шагом к укреплению традиций спортивных Верхневилюйского района. Мы все знаем имена прославленных борцов, спортсменов, которые вышли из Верхневилюйского района, и уверен, что тот объект, который сегодня мы начинаем строить, даст возможность новым звездам спорта, новым талантам найти себя, раскрыть и прославить район и республику.
Саха сиргариелер аттырын ети тектері, Россиялері бүтін Россияда қамсан, саха сиринағы салата, ие өлбет сөппет қорсын бұғыта дейін бірек етінен чиншер үлені кетір. Сәрі қон ұлтығыр өлбет салаттыр, иелерін аттырын, Кығыл көміз Букованан олаттырын аттырын кітті сұр ектірі. Қамсан активистер әпшесіне түмсілер кітті, сәрігі олаттырын сөйтер біт иелер жылғаларын туынан қартысқа видео материалары архив документтерін құмайылдыр. Бірек алты ұлыс кіттісті, бүгін ұлыс берестевителлері үппітілелерін нехитнедилер. Комолот материалы ие өлбет сүппет қорсын бұғыта дейін өдөбіннік стендағы ұруқтыра оны тәңі күйі күнігер тынақ болқа қамытығар тұттықтырым. Сүрбе әтті 2-3-4 манық оғытың сәдеге үппіт иені чинчейді бітсіп. Онтон баллағынан қолыбыра 2-лі оғытың үппіт бейген әлектен сүрбе е бары біт. Хүрбейі бары біт. Бұ балардан тұқы. Хүрбейі бар. Бұ мантан барытын бұл баты бұт. Білі хұрықтыры сүйден еген өлін, еген болығына хұрық данайдырын бұл баты бұт. Улу кейесеттің 5 сылын көрсе, ғорны ұлығығар сақа салла аттырын туынан 2 соғычу онына керек сәбілеақ түген көрейді. Сейлі ғорынай дауысты біліп бұт кепсейді. Дарабаларын әйге ғорнай ұлғыттан сонынары көрағыд. Бәрдігістәққа 6-10 сыл кестені сыппыт саллат сұрықтыра соғытшы көңілер. Улу сірі бетерәне Николай Накентевич Николаев оғылыры, кене олығын кепсир документтарын арас сұрықтары қатанан тұрбыт ұскабыттан болылар. Бұ кенеге 202 страниц салақ, кене манна бейтін олығын туғынан, Олыс арылқайдық, үчігейдік, ұстан ұрыннан сұрыйбыт. Бұр ұйытын кене бір дойдылағар, Поэт Семен Петрович Даниловка сәйінін бір-біркеліп бит. Ол туынан бұ Семен Петрович Данилов рецензията бар. Үйерете чинчі яхидже бұд. Эте ғұрыптары олын новыллағына хамайтын үйірілеға дейін кені бұ ағадай дұғылу үріксеретігер қайдақ сәрейлес бітін туынан кәпсейір сәйіне бары бит. Әме бүгіндерге ғорнай пулеметчігін соғытшу документальны кейнеттен білілер. Идеальный штурм дейіні кейне интернет сетімігер аспыт сыл ақсынедігар тақсыпыт. Кейнеға Кенинсберг қораты ұлы туғынан сейлі көстер кепсенер. Жаңына кейне сүрбәқсіз мүніте оны сүкіндетін кәрсігер. Ғорнай қорсын бойыны Петр Накентевич Татаринов қамарыныр сағы салдаты пулеметінің тіпірде тұрара көстен ағар. Олақ ағаран кәбі хенсеп көрдік, әлес көстен ағалар ман. Оны тоқтатан көрдік, көрді бүт. Оныттан мен көрем барамын, тан қайдара майғын аттым. Петрина Кентевич оғылыры сиеннері Букабары жүгіз жоны бүкейнаға чақчы кені көстен ағарын сарбақта абаттар. Оны ғолығын историетіттан сорылыбат төрі өттер, тоғылар да балары мектелендер. Чақчы кені пулеметчі кәті. Оны ол түйгін жүгей пулеметчігін бұғытынан Кені тұйғын пулеметчіктен анал түйеске кәтелілер бәлелі. Онда кәнді кеме анализтан көрі біт. Оруынна әйті кәмінерге кені Белорусский, второй Белорусский фронға ғылыс бұл әйтжі біт. Олар бұл кені Изберг қораты Москва-Лоханға бағалар өдік. Әйге ғорнай ұлғыттан сонынары көрдігіт, кәлер өттігер ұлғы салығын жағын тұғынан сырдата тұрғып бұл. Сазбатта атағанақ сыны кейі ұмнуған тендіген болар. 6-10 саз кені ол өссі берген ұстынан түйен барын сөп. Мұнығай кетінші сүрбекі сылға дейірі дойды поликлиникаларығар кейі өйгі тұтар жоғырын чөлігер түйерер, кабинеттар арылық тақтыр. Отын жүкізкайға медицина қалғалар үніретер наушынай кейінігінен етіннік жоғыз кабинет үлелебіте 2 сыл болды. Сейлі Екатерина Мосова кепсир. Бір сыл анара өттігір бүгін қайдаға тәй туақ бол бұтай. Кемері бұға бәтші құрыдуаға, сұрақ толқұйду сатыяға да арылқайдық ойулы суағам. Күн жыл оңдаған ақсын кейе аспыты әргетерін үрір қатар. 6-10 саз кәніне ол өсі берген ұстынан түйеген мұғығыру аққа сөп. Жану қайдақ бақсуаққа дейін жүкізгей неврологтара сөбелерін қол бұлдар. Білген бейге медицинске проблемаларға научны кейіне әкелен тұрабыт, манна кейі өгер тұтар жоғырын сайындарар, онына чөлігер түйелер кабинет 2-10 асынлаға арылығыдан. Салғы кабинет үлетін бейге біз яқпыд.
Атыгар да суруларын күрдік, бұжығыз кабинет соруға чапчым. Өйгі тұтар жоғыру чөлігер түйері сайынлары. Күржағастырары болбатақ, манна орта сағыстақтар әне келен сөбілеттіреллер. Әмчіктер арас неманы тұтталар, тез толытырон ұрғыдатан сорығыр көндірі көрсетен кейлі барын суығын бұхараллар. Бұл простары етабыт. Ага, вопрос рейтабыт, рухидатабыт, он кинерепетилер, он бихи бал уже тарабыт. Бехтеттен отут балка тоболота. Кие тоға түйер, тымыр бұстан небі клеткалара уларидағына әбетер күйскі төбені дұргұттаққа оғылладыққа мейілеті кейілдер. Мәлджі үксігір ұғылер әме күтталлақ. Оны көрдірі мәтаққа сәтерен әрді түйеяққа сөбәбіт. Білігін Европа қас сүйірбәе салықтауға итінлі ғылжар. Онтан Россияға бұға қолан 2 миллион кие түйеен әрейденер. Каракай сигнал был, он все колбрабу давление лаки, давление это колбанир. Үйгі тұтар жоғыру чөлігір түйерер кабинет отын күйігін мебелін научный кейін қатшыр. Онтын үлі бұлғучылақ медицина страховкатығар кейбетінен әмчеттер қамдастыра қас кейеға көмірес біттерінен ағылдар. Енегінан үңі төлеверді. Сеттуан сағығыр үктенмейт Борис Стручков әдіреттен ан айылғалын алтыған бұл тұр алты ребіт. Түйеді сағысылылар сірея қараға сәргеқ. Олды болдар әдіреттен көрдіріне сылжар ордық дейір. Спортың өнен жәріктен әреді. Әдір сағы спорт оқта. Оның бұл қа, бұл қа, тұқтыр бұл оның месарын ағын айылға Қоғандыр өреді ғыджеқтақ қол бұрады, күрі четвері стейші, етіқандыр юбилейгі барағат қаратық өреді дүйіңді запоминание еден болар бұлайды, төбені толқойдадан керен баралар. Өссе табырында тайын, чәбдік салғынға сылжың, астыны дұғы есе әргейін, олығы таптан, онына интерес әрген ден әмчеттер сөбелілер. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Семен Семенов, Чакурскай. Білеген реклама ол кәнеттен маңық сонуынлары кепсекпет. Жекергені үйір екапыталын бірграмматы өссі кенген берегі. Намбағарын айдыра желерінен сыджан бағары сәреті үйлетін ұйталды. Білмейер бол ары бәуіт қамыстырытам қатшы көттіған провод, бүкілі шарқылы резетка, оттырын барына тұрғамыд, электрик көпшеті әмет, оңықтыр бұл пұт берелмір. Бүгін 2-10 нұл сыппыра жөлі әр күннергер ғыл болбұттары үйрілерін бейгі кереспондемыт үлдәнді. Бұл тиғылы 2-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 
Колон тутарга улахан экранга бие сынақта бейберекен эмэрсен остурия салгыда тақсығап. Анам осын нәрсе персонаж тұт бұланы, ғандағыны кейінде оғылуы қайдерімсе, оны сақы кейте аан маңын егетін алам оғу улахан экранға көрігі. Нәрсе эпизод болды. Эге сонуны көрігіт. Жекерген өйірі еқапыт алым программаты өссөкен әнбейдеғі. Сокон барылын Госдума бігіргетті туста дүкіменгі президент Владимир Путин Ильи Баттаты. Соконға федерацияға туа айытының кәніне келбіт улар тұйлар ұчоттанылыр. Онан 466 тұғыншаттан тақса сол көвей маңнегі қырашанларын күн сенің көддірбіт бейтер ете ұлбыт ұялылыға 2 соғылым мұт ұялға сударсываттан өйбіл 102 тұғыншанан үрден қолбан 616 тұғыншалты мәйіқ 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 мә Аны тұран сертификаты бейрі дүкіміне ұрыт 15 қонығынан толырылылар болығына, бұл болжақ үст өгіл қылған 5 күн болуға. Өсі жекергеттер сайбылыңе бер бәттер сибиденгені ЗАГСа терілтеті пенсионы пунда территориятағы салатығар тіксерегі. Ипотека кредитін төлір бәрәдігі ұлары еға ұлары тұлары Россия бағаны онына бір бұтылыстыва құлын тұтар ортота бәлемнеғі. Премьер Михаил Мишустин әрді бәрілі біт кредиті қаттан ақтыры әме ұлары еға дені хетінерді. Нейлені ұрыққу кредитін арғы күраставқыла ғына саңаттан ақтырын бағарар оны баң аққастыра бар суол. Оның саңа мерелері тобылар ұ
Аллайхулугар муниципальный солталак соллоро оңорор терилтене быхарар конкурс түмүктенне. Улуску матык толуру тиен турар тағы тие былан бұытнан барар. Бұтуына нейлене олағар кутта су болутын қачер сударсына комитет муннегар итнеддилер. Жаңы өлекме онна орта қылыма улустыргар 30 тоннаға дейлі уйуктақ техника сынджары көңілленне. Быланнымы 4 тұгынча тонна социальный солталак тағастан қоты улустырга 2 тұгынчаттан тақса тоннада текселеденне. Нам баһарнайдара жилери кериеллер былырын бачаларга улуска 2 баһар билетин метебет боллугана быйыл сыйпыра билле үрдээте. Баһар үксе жон серага согуттан таксар. Киси бүтөлүк боллаги уже хетте баһар регистрацияланды. Үксе боллана нам булухан нелектер бар. Уна булухан үйдеги бар. Мыяктак. Уна комстати улухан нелектер бидер. Бүгіннерге намнаға бахарына час үлеттері жағылта бірісі бидәлілерін ықсаллақ бұғы майгы үлеттерін кітті ирейді асылжалар. Улу соғыры түгір сытарын електерінен ирейді түміктеніне. Манна сәтті оныл қабылында, сүйістен тақсы кейеқа өйдөті сәреті үлеті оңғылында. Мәлтоқ тұрықтағы ғыл үксе нам кейінігер білетінер. Ғылы керен сәретер үліға бахарына дір кітті тұстағы специалистер сылжығалары үлі көжіхін үрдетер. Бәе мәрі көрі жамын болбатақ ұзықвартағына бұл бахарына дір кітті әрейделерге ғыджығабын. Итағастақ бұғағастақ жондар бұтығар, анығысқы ғыры бұтығар әме ғыджығаты бұт. Түнді әлейіне өйдір білейін қылыра, ұжы жәнеге ғаната ұрқы құрдық болбатақ, түргенлік өттін қомыналар. Бесе оңын түрге мәсі түрге көмеден оны премьер болары бәуіт қамыныспыдыттан қатшы күттіған провод, выключатор, розетка, оттерин барнатылығымыт, электрик кепшетемет, оңыртыр бұп бұт бір олары. Бұл пәді пешіне жүндір балары та оңын, тәмәкін олар ғоңырам бейбіпет. Мұна атын тірілікталар сен елі қабанырға ғаяқ ұйылы ғоңыр бұттыра. Салғы мандық қабанына қырейделер өріс нөмесі тарын әйлектерінен тақсықтыра. Юрген Романова, Иннагетикер Шапкин, Сақат Әлебденеті, Намылуға. Чыгыла апта қалыпта болыр ден сорық жан бүк хейте ғайыр ол ең сорықтыр жүйелдер күні талан ғыл болылы. Ол күді 2-тінші ағыз сылатыр жақ ең ақсыз күнігер 179 пары қол бас бұта білдер. Бұтуынан сақсы салықты тәйтінерер. Оттан бұйыл олыңы сүйірбес күнігер сүйірбе дені сөп түбәндерін жүкіскайға сүйірбе ағыз пары ғыл болылы. Оттон 2-10-0 сыпаралар жүрелеспет бұ бүйінгі күнгі ұс алдың ұлығын мүрін әйлегер соқуынынан кескелі қол бұртуының өз сайыбылығыне кейрен борғонғы амусафтар ден саңа ғыл әбеліне кенелер үйрілерін ұлыста корреспондент Ольга Шепилева үлләгінне. Сүріқтарының сөбілігін, қарақтарының қайғаған ұл боларға санамыт Христина ұнан әкейінде, 5 ұлы ақтапталарын соқуынан бігер кетер, ұлықтырын бір самай ұмнылыба жары күні, 2 тәйінші сүрбе сыл ұлыңы сүрбе күнінен бәлетінне. Бұ кәрі ұраты күнге 2 таптаспы сүріқтар үйес ағыз тұқары үйіғін өйтіғін алыр оқпуд. Кәскілбітін тәнітекпеттен антағар тылларынан жаллауық ұлықтарын түсті әділер. Көміз көлі әскілерін кетердіген амосафтар ден саңа ғылы өз кеттілер. Бұл тиғылы 202 2-тен сүрбе ғыл дәмет үші сыпыра, үші туақ болы дәмет бұт сүйіғыны талды бұт. Атан, неке қалпыт я, ағы ұру, аны, оны сіте әбі пылайы білі, қамы ғыланына я. Тен, үлі үнтін дұрғы я, мұны туақ шапылеттан. Таптан, мұттан 5 сүр олара марам ұғыл болды бұт. Амосафтары тенге бүгін әме ғаруқафтар ұнан дұрысафтар ден саңа жекергеттер өз кәтілер. Кенлер әме анан мінен бұ бәлі күнге ғыл болық бұтына туық әме ұраты алыптақ, әбітер сақа серінен ұғынлық жолуақты құлырық бұттен күйісті бақ саналарынан күз тараллар. Күргівай даталар ден қолыбыра зеркарны даталары дәлілер 02-02 февраль сүрбәгіз чығылата, онық жы сүрбәккіз чығылаға, қолыбыра бұл бұйыл онық чығылаларға әлбәқ регистрациялар. Итағайар болғанлар әнік даталарға сұрыттыралар деген ұйбын, тоғары чүгей ағалы сакральный дата деген ұйлар, онына осынан документі дағыны өйді бүлге дақаларығар чүгей күргівай өйді бүлінік дата. Онан бүгінгі ұраты кере бәле күн, олықтырын қалба бұт таптағыр сұрақтарге жалла құлағы түсті әтінген алғыз бағын сұйылы бұт. Ольга Шепілова, Сақат Телевизионеті, Усалдан. Константин Тимофеев режиссерді қайыр біліп бұ күндерге 5 сынақта бейберекен әмәксін остурия 2-с түхімеген таңан тұғын ұғын чөчен бітеді. Ол орғанымыт кейіна сақа 5 арас остуриотығар
Остуретин из Коханного Логуран Угулунда. Иван Яковлев материалы Гаркюрин. Огордахтын истен лапыт бейберкен мәксін остуре біт икіз чаға кулын тұтарға кейін экраңы тақсығам. Сахаға әрі барытығы рәбәтін санатар бейберкен мәксін обарағын артыз Зоя Попова бәр табылан оңя бұд. Күрджағас кейі, исеннерігер өсігім нағыз. Кені қадары оғылыру тәңнеяғын күрдік көрін, итер, онны кепсетер, онын кені үшігейге өтюханағы итер Кырджыга доғыны керега сырдыққы көйеркіне бойгеға сыралахар сақасырын соғыдық аниматорын Константин Тимофеев өрсіл итехті сылжы бүтілетем. Кейіне кіс чағын режиссер сақалы 5 раз остурия іс қоғанығыр олығырыны хулла. Ан бастықытын Аламағыз ұлықына кіраңын көстеуға. Аламағыз ден нағачы персонаж бұтпыланы қан дағыны кейінде ауылуы қайдері бісе, оны сақы кейте ан маңнайгытын Аламағы ұлығына кіраңын көріуға. Нағачы эпизод болды ол. Кейінен ұрыт олығын жағығын айылғаны көрдірір болан әлбәғы ұстық сәніні Оңюбуд ден артыстар саналарын үлестелілер. Алтана Куа оролын толар бұд Олонхо театрын артыға Оля Дорофеева ордук аты минерін сүрдерін ұрылғап бұд. Бастығы жағығыр мәнің аты қамтырыр әліп болығына, білеген болығына атынан сүрді бет. Ол бара білеген бір күл болыға де өлеген оқтын түйеқін сөп, өлеген аты күтті жүйдік алтығынғын кені қайықына деді. Оған түрігін тардыр сылтан кейнен ұстачылар таңыз сөпеттігір әме ұраты болғымтаны ұрбұттыр. Сүрін жұройдыр ұраты көстілің таңыздарын моделер, дизайнер ділің Иван Федоров айын тахар бұд. Оғыларға білі жәрекәнін көстілің болық тақтен біт. Сақалы наға традиционный ғымма көрі. Атын-атын ұмықтар таңыздарын бұрытын күйен. Туары аңа түйіні көрдемі Онан нұрот естіңнің үлжі сылжар қазды сақалы ұстурия бейберекен кейіне икіз чағын сетерін қоторын өсті байтан берегі. Білген ұстар бөлік кейінені таңан тұғын ұғын чөчуен бітерді. Сантар болаққа ғолырған Аллағы кейіне икіз чағы құлын тұтар 19 күніттен кейін экраңы көсті оған. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетті, Джокускай. Салғы бейгі қанал бұтығар 70 ұл бейріге Чокур Гаврилев Россия оны Белорусия сұйған нағылырын анарыр. Әтенге болуын күрсе қадері. Үті күн болуын күнді аңды дұны анарын бағылақтар. Аспыққа Евросоюз онына Евразийская экономическая союз туынан кәпсеп піппіт, бүгін Россия оны Белорусия союзына хударсыватын жылғатын ұрытық бұд. Бұлрын ақсыныға союзна хударсыва бұд доғвара баттамыта хүрбі ғылынты ол бұта, түгінші 999 ұллаққа ақсыны ақсыз күнігер Борис Ольс Елсин онын Александр Лукашенко доғварға үлі баттас бұттыра. Доғвар чаштетінен үрдікі хударсыванна сүбе маны Лукашенко халайар, Министердер Советтері Медведев халайар, онына парламентская қол бұғық, олата Госдума Верстәті Володин салайар. Өссі үрдікі суд онына шотнай палата бар болуқтақтар. Тегар өссі конституционный ак үлі баттанықтақ. Өскөті Евразиес айбыт ағатынан Нұрсултан Назарбаев болары болдағына Лукашенко бұл союз өскүрігер ұлған орылдағы. Түгінші 995 сыллағықтан бір экономическай пространства қырынысты соқ болуызығар, үп қартшы өттігер таможынны белетикаға біргөл ләхен тұғының кәпсетті бар бұта. Маңнай уапсастыға кәлін хойустен бол бұта. Икі түгінші 19 сыллағы хойуспы бюджета әтті ғылы 2 миллиарды барытын Бұ Россия қолғырмантан 3,1 миллиарды төлі өйіп болығана Белорусия 1,7 миллиарды ұғар. Икі түгінші 16 сылттан қолбағы үлеті өсі күхір бүті қолыбыра бұйылғыттан анайты Белорусия ұруымен соқ болуықтақ, ана Россия визінден кербіт омық кейті Белорусияға мәе көңіл керер бір аптанар. Аны Белорустар дағаны Россия граждандары дағаны бәрін іс паспардарынан қардырыта ұлжыттығықтарын сөп. Халғы өсі бір халқыбай бар болуықтаға Лукашенко тәрінен Ол российскай холковай болбаққа қандығыра ханға қатшы, ханға холковай болуықтақ. Икі түгінші 30 сылға дері бағар етек қатшы бұд әмей өскеуға. Коммерсан қағыт бұлғын ғұрый бұтынан бір налоговай кодекс бір ғығыны бағары орган бар болуықтақ. Коммерсан қағыт бұғыр ерінен ғұрналыстар өсі экономическа интеграция бұрдық олын ұрып бұттар, онына икі түгінші хүлбек қығылтан конфедеративнай хударыстыва бар болуықтақ, ете онын оғар Евразиястан дағаны Евразийская хойустандағыны қытанақ болуқтақ, бір қолбығы болуқтақ деп еттір. Бұл экономическай қолбығы бейбілден тұра политическай болбатақ. Оларын Россия экономикаты ұлақаны бәрт болан, Белорусия экономикатын ұйыстығы деп еттір.
Холбоху прасыхан Лукашенко тормастыр курдук корабын, Белорустар динне берер бербет союзка кирер кирбет курдук олар олара киндерге табыгастах. Былдырын пресс-конференцияға Путин ите вопроска маннык этен тураддах. Кайтым мүгін бихи Белорусия экономикатында тирюдды, чепчекі хынаға газ не берел рухтах бұтай. Холбоғық наднациональны органларын тариох соққа ден кіне әппіте. Осы контролдур органлар нада ден белеті әбіте. Білген не пғанатығар өддеспек колыр обыт, икі тұйынча уэтті лағды оғарынан хылға Белорусия хүлбет өтмөлеуен тонны небе атылықтах бұт чепчекіе. Белорусияға небе андойдырынағыттан, сынатықтан хүлбе бұрыған чепчекетек атылы олыр обыт. Ол ғына хүйе өрдіяқтах. Бұ небе таңастан белорустар әдбе қатшыны бәлірігер келдірелдір. Самай әдбеға көрігі күрдік бұ Улу Британияға келдір атылы олыр олыр. Лукашенко хүйінді ғырта болақ бұтына бігі олықтағыны атын серттен не бұлық бұттен күттір. Әбейтін Bloomberg ден агентства ұра қажықтарғатта ол күрдік Путин Белорусиялығын қолбоғын ұлыған күсті ақсевер державан ұрыққа ден, Лукашенканы мұндыққа қайды ден, үрі бұттар. Белорустан қолбоғыға нағаба ғарбаттар әңен ден, сос опросты мүгін тағаран әрелдер. Мен ана бар, бұ экономика политикаға ұра ауыда. Үлбат пербе күрдік олырын, чәпчекі ғынаға неп ұлар, білден тұрар кендерге бұдан барыстақ. Ана Россияны күтті, тұғық бар сөбі үйлейдінің қайтардан атыржақ мағын күрдік арақсам арбаттыра чақчы. Оларын хойуспы цырғата бұдан бұтан дегені бұн Лукашенко бұлағын үлестен бағарбат. Аныз ке береге көрсе қадері.